Good evening, this is Swastika Panda from OdishaTV.in bringing you today's news from Odisha. First, the headlines. Power consumers in for a shock in Odisha as OERC hikes power tariff. Consumers to pay 20 paise more per unit. Appellate Tribunal defers Reliance hearing in New Delhi. Mixed reactions to PM Modi's plan to effectively implement central projects by directly interacting with state chief secretaries under Pragati program. Potato issue rocks State Legislative Assembly for second consecutive day. Minister says issue will be resolved within 48 hours. Rice millers in Sambalpur district illegally selling government supplied paddy in open market, raking in crores. Now the details. Bad news for consumers. Power consumption is going to cost more in the state from now onwards as the Odisha Electricity Regulatory Commission OERC has decided to increase the tariffs. OERC officials said tariffs will be increased by 20 paise per unit for domestic consumers. Similarly, after a gap of 15 years, the electricity tariff for the agriculture sector has been increased by 40 paise. Moreover, the consumers covered under Kutar Jyoti Yojana will also have to pay more as the monthly tariff has been increased from Rs 65 to 80. विद्युत शुल्क आमर यूनिट पिछा 20 पैसा हिसाब से बढ़ी डोमेस्टिक कंज्यूमर पर इंडस्ट्रियल कंज्यूमर पर समस्त यूनिट पिछा 20 पैसा हिसाब से बढ़ी आम गत वर्षर कौन विद्युत शुल्क कौन वृद्धि हो नाला तेणु जो वृद्धिटा है सेटा विद्युत शुल्क 13-14 जो विद्युत शुल्क था तापर 20 पैसा बढ़ी कृषक मान जो विद्युत शुल्क से तो गत 15 वर्ष आम बढ़े नथिलु किंतु ए वर्ष 40 पैसा बढ़ी टंके 10 रु टंके 50 जो बल्क सप्लाई प्राइस जोटा कि जो प्राइस रे इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करा जाए सेटा बढ़ी 1 अप्रैल 2015 लागू हम यही जो अमाउंटा ग्रिडको को एनटीपीसी को दबा पड़ा सेटा मुख्य कारण होची हमर जो बल्क सप्लाई प्राइस रो बढ़ाटा जो बढ़ला जो 20 पैसा हो कि 40 पैसा हो सेटा वन ऑफ द मेजर रीजन्स इनफैक्ट सेटा द प्राइम रीजन कहीं कि हमर बढ़ला प्राइसटा बढ़ला. With this hike, electricity will now be dearer by 4.64% in the next fiscal as compared to that of the current one. However, the monthly minimum charges and meter rent has been kept unchanged. OERC officials said the hike has been effected as per the directives of the Central Electricity Regulatory Commission and keeping in mind the increase in coal prices. Let's hear some of the reactions to the tariff hike. एटा होची जोटा आमर ऑलरेडी कंजप्शन करिछु एवं ता ऊपर एटा रखिछि जोटा कि अति नगण्य बढ़िबार अर्थ नुहे जे आमे कहउथुलु जोटा को माने बहुत इफेक्ट पड़िबो ता ऊपर एमती किछि बढ़िनी आपण देखंतु गोटे नॉर्मल लोक ऊपर 10 टका बढ़िबो जोटा 20 पैसा 10 टका बढ़िबो चासी जोटा होची आपण 40 बोले 40 पैसा बढ़िबो तार जो कंजप्शन आपण देखले 25 टका 30 टका बढ़िबो तो आमर ताकू जोटा आपण जोटा अप्रिहेंशन थिला आगुरु जे बहुत रेट रे बढ़िबो आमे सेटा को ओईआरसी को दृढ़ कहूँ आम कौन हालत में पासन कर जोटा कि ओईआरसी एक्सेप्ट कर जोटा अति नगण्य 4 पॉइंट आप अदर ईयर देखिए करेंगे जोटा आप कहते जे आम कृषक मारणनीति नवीन सरकार माननीय मुख्यमंत्री सब कृषक सहित अच्छा कृषक सहित रे जो सेपरेट फीडर हो फुल जीव से तार फेर पाइबे तार 40 पैसा बढ़ले तार एक्जाक्ट ब्रेकअपटा कृषि पर केते पड़ो देखिए किंतु आपंकर जो घर ये पड़ो जोटा 10 टका जोटा आप जोटा 50 यूनिट जे कर 10 टका बढ़ो तापर जोटा बढ़वाटा 20 टका बढ़ो जोटा एबव 300 सेटा 30 टका बढ़ो इट विल बी लाइक दैट चाषी मानक यूनिट पिछा 40 पैसा बढ़ाई या दुर्भाग्य कथा किसी ना एवं साधारण जनता जो मैंने घर को करेन्ट नौकरी 20 पैसा बढ़ाई ए राज्य सरकार ये जनहितकर कार्य नुह ये लोकों को शोषण करने लोकंर रक्त शोषण करने सरकार आज रियायती दबा बदल
यदि इलेक्ट्रिक बिल बढ़ाई या लज्जाजनक कथा एवं जनसाधारण निश्चित भाव में साधारण लोक आंदोलन करेंगे कांग्रेस दल आंदोलन राजरास्ता को ओह्लैब एवं आज जो निष्पत्ति निगला ये अति निंदनीय ये कृषक मान को बोधे भिकारी करने चाहते बाहर कृषक सपक्ष बड़ बड़ वक्तव्य दौरान किंतु अंतर भितर कृषक केमती मारे कृषकर केमती सर्वनाश हो तार सब उपाय ये चिंता कर आलू किणु ना चाषी सर्वस्वांत हो गला बिजुली मागणा देव बोली कहते वर्तमान बिजुली दर 40 पैसा बढ़ाईदे साधारण लोकों 20 पैसा किंतु कृषक मान 40 पैसा ये हूँ नवीन बाबूकर कृषक प्रति प्रेम कृषक प्रति दरद। देखो आज जो इलेक्ट्रिसिटी वृद्धि दर वृद्धिर घोषणा होती 20 पैसा साधारण उपभोक्ता यूनिट पिछा बढ़िबो एवं 40 पैसा चाषी मानक ये निष्पत्ति प्रकृत में दुर्भाग्यजनक। आपण देखिए इलेक्ट्रिसिटी काली विद्युत विभाग खर्च दाबी विषय आलोचना होता एवं मंत्री सेठी सरकार सेठी घोषणा करथिले जे उपभोक्ता मानकू अति कम दर रे सुविधाजनक हिसाब रे किभली विद्युत शक्ति पहुंचाइबो काली ही घोषणा करथिले सरकार किंतु दुर्भाग्यर विषय हठात दर बढ़ी गला एवं उपभोक्ता चाषी मानक क्षेत्र रे। Meanwhile, hearing on the petition of Reliance Infrastructure Limited against the OERC order in Appellate Tribunal for Electricity has been deferred till Monday. The OERC on March 5th revoked the licenses of 3 power distribution companies, Southco, Westco and Nesco, managed by the company. The Commission has cited unsatisfactory performance, non-compliance of its orders, poor energy audit, failure in controlling technical and commercial losses, billing inefficiency and non-payment of arrears as the reasons behind scrapping the licenses from these discoms. Prime Minister Narendra Modi is planned to directly interact with the state chief secretaries to review the implementation of various central projects on a monthly basis under the Proactive Governance and Timely Implementation Pragati program has drawn contrasting opinions from political leaders in Odisha over its appropriateness. Under the initiative, which will be kick-started from tomorrow, Modi is scheduled to interact with the chief secretaries of all the states on the 4th Wednesday of every month through video conferencing. However, leaders of various parties have different opinions on the move. Let's hear what they have to say on this matter. यार दीटा दिग हो पारे गोटे हूँ राज्य सरकार एडमिनिस्ट्रेशन रे इंटरफियरेंस सरकार राज्य सरकार रूपरे हस्तक्षेप करने संबंधन विरोधी अन्य दिगटी हो पारे जदि उद्देश्य महत हो ताले विकास केमती त्वरान्वित करा जाई परिबो। मु तो भावुची प्रधानमंत्री चीफ सेक्रेटरी मान संगे डायरेक्टली आलोचना न करी गणतंत्र परंपरा अनुजाई से मुख्यमंत्री संगे आलोचना करने कथा किंबा विभागीय मंत्री संगे आलोचना करने कथा सेक्रेटरी स्तर रे कथबार्ता हवा प्रधानमंत्री मु कहीं पसंद करि पारुनी। प्रोग्रेस कैन बी अचीव्ड प्रगति संभव होबो जेतेबेले राज्य एवं केंद्र सरकार भितर एक अनुकूल वातावरण रहिबो। राज्यर मुख्यमंत्री जमते निर्वाचित मुख्यमंत्री केंद्र रे प्रधानमंत्री से निर्वाचित प्रधानमंत्री जड़े निर्वाचित प्रधानमंत्री निर्वाचित मुख्यमंत्री मानक अणदेखा करने सांविधानिक दृष्टि हितकर नुहे। यह प्रशासन रे द्वंद्व सृष्टि करिवो एवं ता फल रे प्रगति विरुद्ध रे प्रगति हानि घटिवो करबा कथा आदौ स्मरणीय नुहे। Almost 3 weeks after writing to the centre recommending set up the Odisha campus of IIM in Sambalpur, the state government today sent a report to the union government on the land earmarked by it for the venue of the Top B school. In the letter based on the reports of Sambalpur collector, the state government has mentioned 2 sites, one each at Jujumara and the Oditiha.
On March 2nd, the state government had recommended Union HRD Ministry to set up the permanent IIM campus in Sambalpur. IIM पाई जो ताका टीम competent टीम आस्ते गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रो एडिशनल सेक्रेटरी IIM कलेक्टर डायरेक्टर ताका विजिट नोट हला पर हमें रिपोर्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को देथिलु और गवर्नमेंट ओडिशा को भी एक्सेप्ट करिया पाई तापरे गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा भारत सरकार को चिट्ठी लिखछंती कि सेटा आज यदि रूल को रिलैक्स कर संबलपुर करिवो तो सेटा में सजेशन दिया छी किंतु एबे सुधा भारत सरकार को हमें किछि चिट्ठी पाइनु सो आम वेट करुँ भारत सरकार जहाँ निष्पत्ति ने से अनुसार आम आगे जावा संबलपुर कलेक्टर जगह करके देइछंती कोठी जगह माने लैंड साइट सिलेक्शन करके देइछंती दुटा जगह देइछंती किंतु सेटा चिट्ठी आसला पर निष्पत्ति हो जो पर्यंत भारत सरकार निष्पत्ति न नेबे भारत निष्पत्ति नेला पर फर्दर प्रोग्रेस हो. Now news from the State Assembly. The potato issue rocked the State Legislative Assembly again today, following which the Speaker failed to run the House and adjourned it twice. Both Congress and BJP members created pandemonium over the matter during 0 hour. Soon after the question hour, Congress Chief Whip Tara Prasad Bahinipati alleged that though the Speaker held a meeting over the matter yesterday, no solution came out. He alleged that 14,000 metric ton of tubers are lying on the road unsold. He demanded that the government inform the House about the steps being taken to sort out the farmers' issues. Interestingly, two cabinet ministers of the ruling BJD had blamed each other yesterday for the distressed sale of the household vegetable. Blaming the Cooperation and Supplies Department, Agriculture Minister Pradeep Maharathi had said that the बर्तमान राज्यर 11टी जिल्ला रे जतिके आलू गच्छित रही तार इनपुट निगला और जिलापाल मान को हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट रो डायरेक्टर मध्य कहगला को जिले में केते आलू गच्छित अच्छी से तार गोटे रिपोर्ट देले एवं यही 11टी जिलूर किभली भाव में आलू उठिब से मार्कफेड और परवर्ती बफर स्टॉक मार्कफेड को एवं तापरे उद्यान फ्रेश को कहुई आलू उठापी एवं ताकू किभली भाव में स्टोरिंग हम बर्तमान स्टोरिंग कैपेसिटी मार्कफेड पाखे किसी रही प्राइवेट सेक्टर में किसी रही तेणु बर्तमान बालेश्वर जिलापाल को पाखे जी आवेलेबल स्टोरिंग कैपेसिटी अच्छी वैकेंट रखापी एवं विशेषकर बरगढ़ जिले में बर्तमान प्रोक्योरमेंट आरंभ होती आलू प्रोक्योरमेंट एवं झारसुगुड़ा जिला को किभली भाव में प्रोक्योरमेंट करा बलांगीर और अन्य जो जिला गुड़िक प्रोक्योरमेंट किभली भाव में हम से विस्तृत भाव में आलोचना करा जायछि. ए राज्य सरकार चाषी मारण नीति रही एवं जदि आज संध्या सुधा जदि से न किणवे आसंता काली ठारू विधानसभा संपूर्ण भाव बंद करूँ यहीटा आम निष्पत्ति आम नहींचु जेहेतु चाषी होती ए राज्यर मेरुदंड एमाने चाषी धान डिजिटल सेल कले पनीपरिया डिजिटल सेल आलू डिजिटल सेल सबुरे डिजिटल सेल एवं ता भितर एमाने विद्युत शुल्क बढ़ई चाषी 40 पैसा विभिन्न जिलूर जहाँ खबर संग्रह करागला सेठी जी आलू अच्छी से समुदाय 6,600 मेट्रिक टन आलू बर्तमान संग्रह करा एवं एतिक आलू प्रोक्योरमेंट कलापर चाषी मानकर समस्या अनेकांश दूर हम बर्तमान 6टी कोल्ड स्टोरेज चालू रही बेले जो 12टी कोल्ड स्टोरेज अकामी पड़ी ताकू सचल करने तुरंत पदक्षेप नि आसना वर्ष बेलू से गुड़िक रेडी हो. Interestingly, two cabinet ministers of the ruling BJD had blamed each other yesterday for the distressed sale of the household vegetable. Blaming the Cooperation and Supplies Department, Agriculture Minister Pradeep Maharathi had said the procurement of potato is the responsibility of his department, while Supplies Department should have taken care of the distribution part. नाफेड किणिब 22टी जिला 7टी जिला किणिब मार्कफेड किंतु मार्कफेड नाफेड ये विभाग होउची कोऑपरेशन डिपार्टमेंट एवं मोर प्रथम दायित्व था आलू प्रोडक्शन कर बंफर प्रोडक्शन किणवे कौटी थोबे कौटी रोगीर पेराटिक कि सर्जिकाल कि ऑर्थोपेडिक कि आईसाइट तार विभिन्न डॉक्टर अच्छा मोर केवल प्रोडक्शन वाला बड़ प्रतिष्ठान कर प्रोडक्शन
ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଶୁଣିଲି ବିଧାନସଭା ଆଲୋଚନାରୁ ଯେ ମାର୍କଫେଡ୍ को 7ଟି ଜିଲ୍ଲାରୁ ଆଳୁ ପ୍ରୋକ୍ୟୁରମେଣ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଦାୟିତ୍ୱ ଦିଆହେଇଥିଲା। ସେ କଥା ମୋ ଜ୍ଞାତସାରରେ ହେଇନାହିଁ। ଅଫିସରଙ୍କ ଭିତରେ ସମନ୍ୱୟ ଅଛି, ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ଭିତରେ ସମନ୍ୱୟ ନାହିଁ। ଥିଲେ ତ ସମନ୍ୱୟ ଥିଲେ ମୁଁ ନିଶ୍ଚୟ ଜାଣିଥାନ୍ତି। ସେ ସମବାୟ ବିଭାଗକୁ କେବେ କୃଷିମନ୍ତ୍ରୀ କହିଥିଲେ ସମବାୟ ମନ୍ତ୍ରୀ କି ଯେ ଆମେ ଏତିକି ଆଳୁ ଉତ୍ପାଦନ କରିବାକୁ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରୁଛୁ, ଆପଣ ମାର୍କେଟିଂ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରନ୍ତୁ ବୋଲି କହିଥିଲେ କେବେ? ତାଙ୍କୁ ଏ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରୁନ, ସେ ତାର ଉତ୍ତର ଦେଇ ସାରନ୍ତୁ। Cutting across party lines, members of both Treasury and opposition benches today expressed concern over the rampant poaching and supply of migrant birds at Chilika, Ansupa and Bhitarkanika water bodies. The legislators alleged that the mobile units of the Forest Department are inadequate to prevent such activities. In his reply, Forest and Environment Minister Bikram Keshari Aruk informed the House that as many as 18 mobile units have been deployed for patrolling in Chilika, while 9 units are mobilized in Bhitarkanika and Hirakud each. One unit is working in Ansupa Lake to prevent the poaching of the feathered creatures. चढ़ई मान को हत्या करने अन्य मेथड से आडप्ट करुँच विष देकी गोटे गेंडू फूल विष देकी एवं पद्म फूल केसर रे विष देकी से पकाउछंती शह शह संख्यार चढ़ई मरुंट एवं ताकू जगिवाई पर्याप्त होना आपण मोबाइल यूनिट। चिलिका ह्रदरे पक्षी मान सुरक्षा 18 गोटी पक्षी सुरक्षा दल को विनियोग करा जायछि एवं मान्यवर सदस्य जो उद्वेग प्रकाश करछंती जे बंदूक द्वारा शिकार न करी विष प्रयोग द्वारा जो शिकार करा जाउछि बोली से तथ्य प्रदान करछंती ता विषय रे निश्चित भाव विभाग तरफ अनुसंधान करा जिवो एवं ए कार्य रे जो माने संपृक्त थिबे आगामी दिन रे सेमान को दंडित करिवा पई व्यवस्था करा जिवो। A total of 1,462 persons have died due to lightning in the past 5 years in Odisha. Revenue and Disaster Management Minister Bijayashree Rautray informed this to the State Legislative Assembly yesterday. Replying to a question, Rautray said Mayurbhanj district has claimed the highest lightning toll of 153 during the 5 years, while the lowest of 11 was reported from Baudh and Gajapati districts. Of the 1,462 lightning death cases, the family members of 1,279 victims have so far given an ex gratia, while remaining ones will get the amount soon. The minister said that an average of 292 persons die of bolt from the blues every year in the state. Another rice bungling case has come to the fore in Sambalpur district in the state. After lifting paddy from the government to supply rice, some millers in the district have allegedly sold off the paddy in open market to gain more profit. While the supplies department is clueless about such cases, farmers allege that the millers, in connivance with civil supplies officials, have raked in crores of rupees illegally. The Odisha Human Rights Commission OHRC has ordered the state government to pay an ex gratia of rupees 3 lakh to the widow of Basant Pradhan, who was tortured and killed while in police custody in Balangir last year. The Rights Commission has also ordered to pay rupees 1.5 lakh and rupees 25,000 to Mohammad Bilal Ansari and Mohammad Afzal, who were tortured by the police while in police custody. As people of the state continue to grapple with rising mercury levels, forest ranges across the state are bearing the brunt of forest fire. After Simlipal, forest fire continues to devastate parts of Nilagiri range in Balasar district and Kamakhya Nagar eastern range. Fire in Teenkosia, Swarnachuda and Mitrapur Reserve forest under the Nilagiri range has been spreading since the past 4-5 days and is yet to be brought under control. Though 20 to 30 people have been engaged in tending the fire, rising mercury is acting as a major roadblock in the efforts. Similarly, according to reports, forest fire continues to rage jungles in Kamakhya Nagar eastern range since past 1 week. The week-long fire has also increased the atmospheric temperatures in the nearby areas of the reserve forest. March, the month of spring, is yet to be over, but the temperature levels have already moved beyond the comfort levels across the state. Owing to the rising mercury levels in the central parts of the country, the interior regions of Odisha are experiencing rise in temperature. However, Met officials said temperature levels are expected to fall 2 to 3 degrees in the coming days. A trough line from West Bengal is moving through the interior parts of Odisha, which would result in thunderstorms in northern and coastal parts of the state in the coming days, say the weathermen.
आज गोटा 2 डिग्री कम हो पारे गतकाली अपेक्षा किंतु आसंता काली 2 to 3 डिग्री कम होवार समान रोचे विशेषकर उपकूल ओडिशा रे कारण आज आम गोटे ट्राफ लाइन रोचे जोटा कि आपंकर आसाम मेघालय आसूँ जाऊँगी तेलंगाना पर्यटन जाऊँगी थ्रू वेस्ट बेंगल बांग्लादेश जोटा एरिया रोचे बांग्लादेश वेस्ट बेंगल तापर आम आभ्यंतर ओडिशा दे जाऊँगी ता प्रभाव में आज अपराह्न व संध्या सुधा काल बैशाखी समान रोचे विशेषकर उपकूल ओडिशा उत्तर ओडिशा पटे क्या कौटी हो पाए किंतु काली भी 2 दिन चांस रोचे 24-25 से दिन तापमात्रा कमी आसबार संभावना रोचे आउ वर्षा दिन बा 2 दिन कंटिन्यू कर 26 तारीख पर्यंत आम जो मॉडल इंडिकेट कर 28 तारीख पर्यंत टेम्परेचर कम रहा 29 तारीख 1 or 2 डिग्री राइज कर पुणी 30 तारीख भी इंडिकेशन रोचे वर्षार कंटिन्यू करने। Before wrapping up the headlines once again, power consumers in for a shock in Odisha as OERC hikes power tariff. Consumers to pay 20 paise more per unit. Appellate tribunal defers Reliance hearing in New Delhi. Mixed reactions to PM Modi's plan to effectively implement central projects by directly interacting with state chief secretaries under Pragati program. Potato issue rocks state legislative assembly for second consecutive day. Minister says issue will be resolved within 48 hours. Rice millers in Sambalpur district illegally selling government supplied paddy in open market, raking in crores. Thank you for watching. Good night.